Hi, welcome to Sincerely Carolina, where we have conversations with local and international guests about current social issues to create awareness based on expertise and factual information. Remember, you can win fun prizes by participating in the weekly Learn and Win Wednesday quizzes on my Instagram. Sincerely Carolina is powered by ProFrame Aruba, Neutrogena, and Febreze. Hello, happy Monday. Welcome to Sincerely Carolina. My name's Carolina and I am the host of this podcast. I hope you had a nice weekend. It was a rainy weekend, but nonetheless, I saw a bunch of nice activities. So I hope you had a good time, some time to relax as well. Today we're going to be talking about a really interesting topic. I have been looking forward to this conversation because we planned it a while ago, and so I'm excited to have it. But before we continue, I want to say thank you to my awesome sponsors that make Sincerely Carolina possible. Thank you to Sapi Mix Studio for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Thank you to ProFrame Aruba, Neutrogena, and Febreze for sponsoring my awesome podcast. Thank you. All right. So we have two awesome ladies. Hi. All right. So Lotte. So we're gonna do Papia English, and we'll be switching around whatever anyone feels comfortable with, because it's important for me for the guests to feel comfortable. Lotte, can you please introduce yourself and tell us why you're here today? Well, my name is Lotte, Lotte van den Heuvel. I'm the project coordinator at Cas di Cultura. Okay. So what does that mean, project coordinator? I get that. Well, it basically means that I help with our own productions. So Cas di Cultura makes a lot of productions during the year, a lot of events. So I help with creating those, but I also help people that come into my office that say they have an idea that they want to do certain events, and I help them to get the right group of people together and make sure their events flow smoothly, basically. Okay, sounds like a fun job. It's really fun. Thank you. By the way, we are live, so if you have questions, you can ask questions on the Facebook if you're listening to this after, so like tomorrow or something. Remember, you can anytime ask us questions. Just send me a message, and I will make sure to get that question to whomever needs to answer it. All right, hi, Joan. Hello. Joan, konta nos un tiki di ken bo ta i pakiko bo t'ei awe. Bon, mi t'ei awe pa papia un tiki di obra E Kashi Mágiko. Mi mes ta Joan Danis, mi ta un docente na APE. Mi ta duna, mi ta un tweede graad CKV docent. Mi ta duna drama lessen. Dus si, mi ta den e funcion awe di e director di loke ta trata e obra. Awesome! Ok, so esaki ta un obra ku eigenlijk ta coming up, dus ainda e no ta habri pa publico, pero ta coming up. Pero mi ta kere hopi di nos a scucha un tiki di djele pasobra ku ta tin un pre-showing, right? Ku tabata pa algun school por wak beforehand. Por ta por konta nos un tiki di eigenlijk kiko ta e obra, kiko ta e idea su tras, and we will go from there. E obra eigenlijk ta trata ariba loke ta bullying, ta bo mes, stima bo mes, acepta bo mes, con bo ta. Dus aki nan ta trata eigenlijk di un mucha homber cu haya un opdracht na school y di cual cu eigenlijk e ta bin personifica su personahe cu e ta personifica su mes den dje. E ta haya cu ta su heroe. Y esey ta e mensahe mas principal cu tin den e obra. Okay. Lotte, anything else you want to add to that? I think it's really about celebrating that we are all different and that we should really be proud of the fact that we're different. And in this case, Daniel, the main character, is really proud of who he is. And in this case, he also inspires others to do the same. So I think that's super brave for a young child to do, to inspire other kids to also be who they want to be. So I think that. So I never shy away of saying that, like, childhood and adolescence can be really hard depending on who you are and what scenario you're in and if you conform to, like, the cookie cutter of a regular person or not, and that being regular changes so much. So if I look back at, like, my time being a child or an adolescent, what was considered, like, cool or, like, the popular kids or whatever compared to now is completely different. So it's also very important to keep in mind that the conversation around acceptance and self-love and bullying is continuously evolving, keeping in mind today's times, although the main Reason or the main message stays the same, I think that the context is constantly changing. As we know, we now live in a very hyper media world, right? Children are exposed to so much through smartphones, so much through social media. Most of kids around age 7 or 8 already, like, using TikTok, YouTube, and all those things. I mean, of course, there are parents that decide that their children are gonna have whatever amount of screen time and it may not include those apps, but still it's very hard to keep children away. So I have noticed that children tend to more quickly even than adults realize when issues are going on or when we are not discussing important topics. So children will come with difficult questions and hard questions. And something that I have personally struggled with, being somebody who's really involved with children, but also having children around me, like my niece and my nephew, is that sometimes they'll come up with conversations that I didn't think were even necessary to address, but they got exposed to somewhere else, right? Issues that I didn't know were issues or that I didn't think were issues. For example, like when the issue in Iran was happening, I didn't even think that it was something that we needed to have a conversation about at Something home. That they saw. Yes, but that found myself talking about why there are different religions and what that looks like, because here in Aruba, for example, we're not as exposed to people of Islamic cultures or especially the more conservative Islamic cultures. But in this case, right, when we were looking at some of the commentary, let's call it that, that's going around this show, I was really surprised how again some things came up that I didn't think were conversations we needed to have. So, Joan, maybe you can explain a little bit of why for you it's important to include representation in your works, because we were chit-chatting before this conversation started and you had mentioned that you already have been working on representation and inclusion and the you know the importance of that in the past, so it is an important theme to you. Si. Loke ta pasa ta, kon menshoná, berdat, komentarionan ku tabata tin ariba e obra aki. A hiba mi back na 2006, ku tambe m'a dirigí un obra ku tabata titulá E Tempo Integrashon Ta Posibel. Ku nan mi a traha ku Sulaika German pa parti músika, ta un musical. Anto nos a integrá e verstandelijk gehandicapten, hendenan ku ta handicap den sosiedat, huntu ku studiantenan di voortgezet onderwijs, studiantenan di MAVO-school. Ke men, ora ku nos a presentá esaki na Kas di Kultura, reakshon di públiko tabata ta, "Oh my God, kiko bo ta hasiendo? Bo ta traumando e muchanan, e hóbennan, na bo ta trauma nan, pasobra no ta kla pa mira e personanan handicap nan aki ku limitashonnan." E tabata tempu ei esaki a hiba mi back riba e mentality ku nos tin den komunidat. Anto, ora mi ta puntra mi mes, ta ki ora nos ta kla pa kosnan ku ta pasa bou di nos wowo? Bo sa, anto, esei tabata un momento ku mi di, "Hey, why?" Paso e tempu ya, mi ta bisa, hopi famia tabata skonde nan yu nan handicap, nan familieledennan. Bo ta komprondé ke men ku op gegeven moment bo ta bisa dikon ki ora bo ta exposure nan, ki ora bo ta saka nan, e integrashon ku ora bo ta bai riba kaya ku nan, e hende ta keda wak e hende, otro ta spanta pa nan, siendo ku nan ta mesun hende ku nos, solamente diferente. You have to break the taboo. Ja, esei ta, anto esaki a hiba mi gewoon back. Anto, ai, pasa. Paso si mi pensa, no? Kon nos ta pensa awo, por ehèmpel, di personanan ku limitashon, por ehèmpel, un persona den rolstoel òf un persona ku un kondishon ku ta ku bo ta wak di biaha, por ehèmpel. Físiko. Aha, físiko, juist, paso Deformá, dus, ja, korekto. I en berdat, mi ta hañele, si mi pensa back, por ehèmpel, na 2006, ami ta kòrda ku ora ami tabata bai skol, no tabata de norm pa tin muchanan na mi skol ku tin un disabilidat. Ami a maak mi kasonan, por ehèmpel, ku toen der tijd na kolegio, mayornan a echt bringa i hasi fundraisers pa nan yu ku tabata den rolstoel por a dun mee na skol. Anto esei ta asina bizar pa mucha di awendia, bo bisele ku mucha den rolstoel no por bai skol, pa nan awor aki ta mas normalisá, pero el a tuma hende pa a Ta willing di bisa, "No, bo ta basta, anto esaki ta gewoon absurdo ku bo ta stroba mi di funshoná den everyday life pasobra ku e por ta ta scary pa otro hende òf por ta siendo ku esei ta bida di hende. Nan ta real people with real lives ku ke yega un kaminda." Awor, den kaso aki tin diskushon over algo ku eigenlijk no ta ni e main point di e show aki, right? Di obra aki. Pero no, m'a wak tiki back and forth, anto manera nos a kombersá awor ta ku mi ta haña bizar, mi ta haña echt apart ku nos tin ku tin un diskushon asina grandi eigenlijk, òf asina amplio, por ta no grandi, pero amplio ta e palabra, riba algo ku ta eigenlijk representashon di bida di hende. Awor nos a menshoná ku, por ehèmpel, ora so a mayoria commercials nan, ora awor aki nos ta den tempu di fin di aña, anto tur commercials nan tambe kuminsá sali. Nos tambe wak e commercials nan di a perfect family conform mi no sa kua standards pa Pasku. Anto, either nan ta bai shop òf nan ta bai kome. Anto, nos ta papia awor ku ta inkreibel kon nan ta kies hende nan di berdat, hende nan ku por ta mayor kaba. Pero nan no ta famia. Pero nan no ta kies full famia. Yes, nan no ta gather full famia. Nan no ta bisa bo, "Hey Lotte, bo sa bin ku bo pareha òf bo kasá i bo yunan." Nan ta bisa bo, "No Lotte, abo eigenlijk ta pas pa un mama, pero mi ta buska." Si, mi ta bai match bo ku tal tata i e yunan aki, eigenlijk bo yunan no ta it. Mi ta bai buska tres otro yu otro kaminda. Anto nos ta bai cast nan, anto nos ta bai krea e famia perfekto. Unda ku bo ta ba perfekto, ta sa ku pasobra, I mean, what A is perfect that? Build. Aha. Right? Anto eri kita pasa ta ku bo no ta wak realidat bèk. Un par di tempu pasá mi tin censo den mi show, anto a sali afó ku mitar di nos famianan na Aruba, ongeveer mitar, ta famianan di single parents. Mayoria nan ta single moms. Anto mi ta bisa, kon tin such a huge chunk di bo famianan no ta wòrdu representá bèk den basic everyday commercials? Awor, nos ta papiando di espesífiko nan e, right? Pero den e kaso aki di obra aki nos ta papia di dos mama. Ku ta realidat. Ta realidat. Tin muchanan tambe tin dos mama, un mama, dos tata. Nan tambe tin un mama, un wela, un welo, right? Esei ta parent figures. Anto, hopi di e muchanan aki ta bai skol òf nan ta bai un pelíkula òf un obra i nan no ta wak nan mes bèk. Nan no ta wak nan mes un famia bèk. Anto, ta hopi importante, nos ta wak un shift mundialmente pa ta realístiko ku e realidat di bida. Komo mester por presentá hende i famianan manera ku nan ta i no manera ku ooit a wòrdu bedacht ku esaki ta it òf esaki ta perfect. Sino na final di dia, pa ken bo ta hasié? Awor, tur tin feedback. Bai feedback, komentario, mi sa ku nos bai yam'é. Let's call feedback. Kon esaki ta pa bo? So, I mean, share whatever you want to share about that, pero mi por imaginá ku mirando ku no ta e parti prinsipal di obra, por ta un tiki apart, no? It was also never the intention. Wanneer, I have to start with saying that this play is inspired by a kid's book. And we gave our own interpretation on it. So this is an existing story. It's a boy who likes to wear dresses, and he has two mommies, and he likes to go in his mom's closets, and he likes to wear their dresses. That's basically the story. He gets bullied at school. Then he goes into the closet, and there happens to be this magical world behind it where all the animals wear silly hats and dresses, and they say to him that he can just be who he wants to be, and then he inspires others to do the same. That's the story. That's the original one. That's the original Is that- story. That's the original one. Dus komo ami ta bisa komo huisproductie ku Cas Cultura ta i nan Lotte a papia di dje. Pero na momento ku Cas Cultura ta bin ku un obra teatral, nan a hire mi ta bisa Angelo Angela, so el a skibi e obra. Si, he wrote the Dus story. El a skibié i di kual ami a risibí e teksto, di kual ku ami a les'é i mi trabou ta e momento di adaptá, na unda mi ke adaptá kambionan, lagando si den grote lijnen, manera E Cas story. Cultura su wens ta, pasobra esei ta importante, ta un momento ku ta un trahadó mitad di nan, ta vooruit e proyekto, i di kual ku mi ta papia adaptá den forma di duna forma, no? Vormgeving, pa hib'é, pa bo por biba e kontenido di e stuk. Dus esei ta. Ja, bo pregunta tabata ta. Mas bien, ami ke bisa esaki si ta hopi importante, no? Ami ke bisa e parti aki ku ta, bo sa, hopi biaha ami ta respetá tur, mi ta gusta, mi ke gradisí tambe tur hende ku a duna nan feedback riba e plataforma ku ta un plataforma liber, kaminda tur hende ta por ekspresá. Pero mas mi a keda kontentu pasobra pa mi komo regisseur, komo e teater director, e tabata un plaser pasobra Esei ke men ke la yega na bo. Yes. Ora ku bo ta reakshoná ta pasobra i mi no ta neem yo hende kwalik. Dikon? Pasobra bo tin e libertat di interpret'é, pens'é kon ku bo kier i bo ta liber. Pasobra teatro, no lubidá, hopi bia teatro ta un spil, e ta un refleho, e ta un mensahe. Dus e ta e ta un interpretashon liber. Loke ku abo ta wak no ta loke e ta wak. Correcto. Si mi si mag di duna un side note riba esaki. Esei ta e parti importante. Si, claro. Ku hopi hende ku a reakshoná no a wak e obra. No, no, no. Dus esei mi ke duna un tiki un side note di esaki si. Si, mi ta contento ku Lotte ta bin riba esei, pero loke mi ke bisa ta in het grote lijnen teater semper ta prik un hende. Si. Anto einan mi ta contento. Si. Mi ta kere loke Un Lotte bon teater. Si, Sigur. loke anto ami ta gusta pasobra e ora bo ta haya un feedback, anto e ora bo ta weta unda Kiko un unda ba prek of no. Awo, pero loke Lotte ta menciona ta corecto, paso mi tambe tin un mesun pensamento cu Lotte, mi ta ondersteune, cu na e momento cu un hende ta duna un, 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 como ta bisa, un reaccion, e pregunta ta e ora e bo wak e, pasobra si bo wak e, e ora mi ta bisa, caramba, bo por reacciona, paso, wak, ami, ami ta trata un tiki di ley tambe, bo bay hues, E ta e puntra, Heb je het gezien? Heb je het zelf gezien? Nee toch? Dus ta kon bo por duna? Dus eigenlijk, bo sa, anto esei ta un parti ku nos tin ku para ketu na dje. Nos ta geneig hopi biaha di reakshoná loke ku e masa ta reakshoná. Korekto. Anto asin wak algu. Anto esei ta un kos ku nos kultura ta keda hasi e eror ei. Bo tin ku wak algu pa bo mes wowo. Anto e ora bo ta bisa esei. Pero respetando si No, Tur. sigur, sigur. Claro, paso Respetando si, tur hende. Manera bo a menciona, tur hende ta interprete diferente, anto den e caso aki nos ta papiando di mucha. Ja. Un mucha ta interpreta algo y e ta bay por ta contele verder na e miho di su capacidad pa Correcto. conta algo verder. Anto siendo cu tin hopi mucha na diferente edad, por ta no a ni develop door di whatever reason e abilidad pa di berdad conta algo. Dus whatever snippets and pieces cu por ta nan a stick to them, nan ta conta y whatever ta worde puntra verder e ora ey ta locual cu hopi hende a haya. Manera Joan ta menciona tur reactie, manera mi a bisa na begin tambe, mi tambe a pensa tin hopi hopi topiconan out there cu mi ta haya ta hopi importante. Pero mi ta midi na ki momento y con mi ta bay trece mi opinion y na unda. Paso mi a siña tambe cu no tur cos mi ta bay bringa den un Facebook comment thread. Aunke mi tin tur e pasenshi pa haci el asi, pero no ta tur caminda e energia ey ta even worth it paso mi no ta bay logra e meta. Pero den un ruimte asina si mi ta haña el manera e podcast aki importante pa trece puntonan dilanti. Y algo cu Mi a sinta pensa ta ora ku mi ta ta kombersá ku hendenan over di e reakshon eigenlijk na e obra aki ta ku eigenlijk ami no a wak. Whatever I got ta whatever I got di lokual ku ta tin riba social media. I e puntonan ku a stand out pa mi ta ku this is real life. Anto mi ta atrobe mi ta haña surprising ku hende ta haña importante pa bai asina verder In den real life. Atrobe mi kier men by all means mi ta kere ku mayornan i profeshonalnan right no ta por nada bo tin developmental milestones no ta por nada bo sa na ki edat bo ta duna mas o menos ki tipo di les pasobra muchanan ta receptive na sierto kosnan na ki momento nan ta komprende mi ta full komprende esei pero tin un diferensia between bo ta kis pa Papia ku bo yunan over di n'e kas ki kiko nos ta pensa di alkohòl, por ehèmpel, òf humamentu, ku ta kombersashonnan ku hopi biaha bo ta kuminsá trempan na adolesensia, right? I vooral trempan pasobra ku bo sa ku at some point na e na e fase ei bo ta bai eksperimentá esei, tòg? Pero atrobe e ta na kada mayor pa disidí na ki momento nan ta tene kombersashon ei. I ku tur rèspèt. Sí, lokual ku nos a wak sí ta ku. Kulturalmente nos a siña nos les. Kiko ta pasa ta ku skolnan tambe a realisá ku si nos ta laga tur kos, por ehèmpel e tipo di konversashonnan aki, na djis mayornan pa duna nan, tin hopi konversashonnan ku no ta wòrdu tumá mes. Sea ta pasobra ku mayornan no ta haña ku at any point ta apto, tin mayornan no ta wak ku importansia òf interes den esaki, tin mayornan no tin e tempu òf e toolsnan, nan nunka no a hañ'el for di nan mayornan tampoko pa por hasi esaki. Zeker weten. Ja. Dus na un momento of otro, komunidat ta hunga un ròl hopi grandi, skolnan ta hunga un ròl hopi grandi tambe den e eduká ei. Nos ta wak mas i mas, por ehèmpel, ora nos ta papia di droga, ora nos ta papia di bijvoorbeeld seksualidat. E lèsnan aki ta tumando lugá hopi mas trempan awendia ku nan tabata ta even den mi tempu i mi ta sigur den John den bo tempu tambe tabata diferente. Esei ta normal pasobra Bon, nos ta danki siña. Dios mi ta tin un mama basta ami, no? Even ku, no, di bèrdat, ami por komprondé. Mi ta kere, bo sa kiko Mi ta? por komprondé. No, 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 di bèrdat, pasobra bèrdat, ègt waar. Pero mi ta kere e tin te maken ku e kultuur, pero tambe e, kijk, mi ta kere e tempo aya boeken lezen tabata hopi belangrijk. I mi mama ta un lesadó di buki. Dus kiko ta pasa, djeinan bo ta eduká. Si bo wak, si bo no ta lesadó òf bo no ta, mi ta bisa school bo mes, dado momento tene bo al tanto, bo no sa, pasobra manera bo ta menshoná sierto tópiko no ta wòrdu papiá. No. But can you really protect your kids from all these subjects? Bo no por. Bo no por. Wak, mi, mi ke I djis, to what mi extent ke, bo ta protecting them, right? mi, Mi ta sinti in ja. a lot of cases bo ta juist doing more harm door di no have those conversations ku door di actually having them earlier on i midiendo of course. Ami konosé hende ku dia nan a haña nan promé period nan mamanan a djis duna nan un buki anto bai Bai figure it out. les'é, bai figure Aha, out. I I know mean people esei who ta thought poko they were gonna the die. ideal. Basa? Yeah, I know people thought they were gonna die. Yeah, I periods. El a kere la corta. Sí, exactly. Basa, dus, Jeetje. dus tin hopi diferente forma ku esaki. Basa ta conversacionnan ku nos ta bisa ta everyday Sí, sí, sí. normal things ku ta happen, pero tur hende tin un diferente view. Awo. Pero tabata pa create e space, pasobra bo kabi bisa ku Create bo a ta space. papia ku bo primo, ku bo prima. Ku mi sobrino, ku mi Sí. sobrina, sí. Ja. Ku bo sa nan tin pregunta di Iran and the war and everything that's happening. Anto e fact ku nan ta come to you means that Sí. you are creating a safe space to For ask sure. all their questions. Sí. I And you'll give them the best answer ku bo tin. Korekto, i tin ora mi no tin. Tin ora mi ta bisa nan, mi tin ku get back to you, pasobra mi ègt no sa. I atrobe e ta unda nan ta, right? Mi djis wak nan, nan ta ongeveer mesun edat, pero nan tin complete different views on some things. Anto tin ora tin preguntanan ku ta very deep, you know. Anto mi di ku bai midi to what extent mi ta bai, anto while bo ta have that conversation you measure as well. Pero manera bo ta bisa, mi no ta, mi no ta lanta pensa tur dia mi ta bai consciously traha riba kon mi ta bai, No. bo sa gana nan trust of algo asina, e ta ken mi ta y mi ta kere cu for di un edad hopi yong mi ta ta hopi honesto, anto esey obviamente ta crea y nan ta wak tambe con mi ta combersa di topiconan of con facil mi ta duna mi opinion of con mi ta bai om cu reacciona na situacionnan, right? Pero tin kosnan ku mi tambe ta taken aback tin ora, ora ku pasá kon bo ta bai om, ami por kòrda por ehèmpel mi ta kere mi sobrina mas grandi ku ta edat mas serka na mi, ya ta promé biaha mi ta kere mi ta wak un mucha su reaksi na sierto kosnan, anto Ora mi ta manda, ah ok, anto bo ta ègt haña, si bo ta pay attention anto to kids, bo ta realize ku hopi biaha nan sa hopi mas ku bo ta kere bo sa. Nan ta hopi receptive. Tin hopi konversashonnan nan ta skucha, hopi situashonnan nan ta bai. Dus, bijvoorbeeld bayendo bek na e feedback aki, tin hende ta ta so surprised of nan ta ta upset te hasta, ku muchanan a wòrdu exposed for the first time according to them na por ehèmpel un mucha ku ta bisti un shimis anto mi ta pensa I mean BS ban kuminsá Who hinana hasn't so played muchanan in ta their mom's closet, honestly? Ken no a bisti na mama su hichi, honestly? Den mamanan closet koe kos mi tata mi tami ta ta koe dashi bisti sapato of whatever I mean bo sa. It's fun to dress up your Sí, kids. juist, e ta dressing up, period, right? Esei ta uno. I dos, ku oh my gosh, nunka nan no yega wak, por ehèmpel, un pareha di mesun sekso. Anto mi ta bisa bo, yu nunka un bai supermarket? Bo sa? How is that Of possible? mane, which is Sí. fine, si bo nunka no yega hiba bo yu supermarket, I'm sure, whatever. Bo sa, pero mi ke men tin asina hopi kaminda, e kosta, a nos por ta. Nos drenta supermarket, nos tin un checklist, nos tin ku kumpra kosnan òf nos ta focus riba kos. E mucha ei no ta pendiente di e shopping list ku bo tini. E ta No. bezig ta wak su surrounding. Sí. You might not True. know kiko por ta lo a kaba. Bo sa ken tur ta den su klas, anto ki family settings. Ami ki mak bei ku un hende yegi puntra mi sobrina si su opa, ku ta mi tata, ta su tata. Anto e ta ful no, ta mi opa. Anto El a bin, bo sa konta mi un Of joke. viceversa, e age verschil. Eh, Tin sí. ora bo ta haya, met alle, Juist. alle respect, Sí, no? correcto. Is dat je Anto- opa? Aha. No, esei ta mi tata. Juist. Oh, Anto, MG. ora el a bin konta mi ta hari, anto mi a bis'el, anto esei ta mi di, oh my gosh, kon mi ta bai Sí. reageer? Dus mi a bis'el, mi a bis'el, antes bo haña pret, e ta komi, sí, pasobra Eigenlijk tin un mucha den tal tal klas ku su tata bèrdat parse opa. Bo sa Exactly. asina. There you go. Pero But that's so their be it. level. Perfect. Yes. Ja. Bo sa kimi ke men esei ta nan famia. I e no ta nobody's business kon nan famia ta hinká den otro, pero e ta un reality. Awo imaginá bo e mucha ei kuantu biaha por ta e ta bai un kos i e no ta wak su tata i su mama òf nan family setting den e commercials nei di Pasko ever. Right? Awor aki nos no sa cuanto mucha, por ehempel, por a bay e obra ey y pa prome biaha den un setting na Aruba a sinti nan mes cu nan por identifica cu e famia Sí, nan cu wak ta un famia presenta manera di eynan. nan. Ja. Juist. Ja. Anto, mi ta ahí apart. Ja. Apart. Cu nos Mi- ta asina surprise. Ami, ami ke, ami ke reacciona riba esaki. E obra eigenlijk ariba dje no ta mustra Eigenlijk di e relashon di e mayornan. E ta mustra simplemente e Ku e mamanan tin. e mamanan ta preokupá ariba nan yu ku ta wòrdu gebullying na skol, ku nan yu no ke bai skol mas i kiko a pasa. I nan ta wonder dikon kada bia e yu ta drenta den e kashi. Bo ta komprendé? Pero ya, mi por papia muchu di obra pasobra si No, no no, no, sí, mi nos ta no ta pidi bai pa tur hende muchu bin spoilers, wak. sí, muchu Pero e spoilers, muchu point spoilers ta kaba. ku manera tur ouders, manera tur It's two people setting, raising a kid, raising a loving a kid, kid. ku ta gewoon simplemente. I mi, Yes. mi ke bai riba esaki. Aha. Na Chile nan a saka un buki pa kindergarten. E ta yama Nicolás tiene dos papá. Ku gobierno a allowed, despues nan a bisa minister di educacion na Chile, esaki no por. Kiko el a bisa? El a bisa, no, Mi ta mensen rights, mi ta laga e buki, e ta keda na kada skol, si nan ta bai huz'é òf no huz'é. Magina bo, dos papas. Mensenrechten ta un good one, sí, pasobra nos Mensenrechten. grondwet ta bisa ku nos no mag di diskriminá. No. Korekto. Dus No. wat je mening ook is, Sí. bo no mag di diskriminá. Korekto. Anto esei ta pasando awor, sí. Oh, I, i yes, loke, den i, hopi i loke forma. nos tin ku para na keto na dje, wak, ami no bin kinan pa bisa kiko sí, kiko No. no. E point importante ta ku nos no por sera e nos wowo i, i bisa ku esakinan no ta e desaroyo ku nos tin. Aktualmente ta esei ta pasando. Loke bo ta bisa tambe di exposure bo yu, bo yu ta wòrdu e, e, exposure na dje. Mi tabata na Colombia. Mi ta un hende, mi ta un hende religioso, mi ta bisa bo ku no, na mi forma. Mi ta kana, mi ta mira e diesdos stashinan, pasobra mi a bai Monserrate na Colombia, mi ta wak e soldat bistí den saya, mi ta wak Hesus bistí den shimis, mi a bai riba e kashi mágiko, mi di, ai karamba, awor ta kon ke men, si mi yu ta un bon katoliko kristian, ku ami ta, pasobra mi a bin di un katoliko kristian famia, i hopi dip, Mi ta bisa, bo ta bai misa ku bo yu, bo no ta kai. Awendia muchanan ta hopi diferente, ma ami nunka den mi bida mi no a ripará e saya di soldat ni e shimí di Hesus. Pero tur e muchanan ku ta sirbi misa. Pero awoki, tambe danki tin e manera. sirbidor di misa, Exactly. nos Papa di Roma ta bisti shimis. Nos Sinterklaas ta bisti shimis. I nos ta laga nos yunan sinta den nan skochi. Anto e e no ta apart ku E ta mucha hòmber hòmber ta santu. bisti. E ta hòmber santu. Sí. Awor, si bo yu ta wòrdu e orinan, ami ta bisa, sera bo yu, pasobra bo yu no por wak su surrounding. Pasobra bo, si bo ta un mayor ku dado momento no por, bo sa ki ta pasa? Mi no ta kuestioná. Esei no ta intenshon. Pero tin bia manera pa bisa awor ei ta bèrdat. E dependé unda bo a bin, kon bo a bin. Por ta bo tin miedu di touch topikonan ku bo yu, For bo no sure. sa kon pa papia ku nan. Korekto. Anto esei ta krea e problema. I miéntras bo yu tin su amistades ei for, e ta haya sa informashon, pero robes. Aha. Korekto. I manera bo bisa awor ei, promé ku bo ta kere ke mucha no sa, e mucha sa tur kos kaba. Pa ora bo ta kere bo ta ei bis'é. Ah, si, sa kaba. Si, e mucha ta, e mucha ta hariba gewoon weg. Juist. Pero, again, bèrdat, e derecho. Ku un di loke ku a menshoná, e derecho di un mayor ta keda bera su derecho. Esaki ora ta papia sierto tópikonan ku bo yu, pero mi ta bisa watch out, don't be too late. Sí. I no, e no ta kita atrobe ku tin realidat. Mi kier men atrobe bayendo bèk na tópikonan ku mi ta haña ta importante i ku bo tin ku papia ku mucha ku mi ta wak den nos kultura no ta wòrdu papiá, ku ta e konsumo di alkohòl por ehèmpel. Mayoria fiesta di mucha tin alkohòl. Pero na ki momento bo ta bai papiele ku e ta algu ku bo sa ta den moderashon, na sierto edat, etsetera, etsetera. Dus, kiko ta pasa ta ku konstant muchanan ta expose na realidat. Ja. I esei e ta, e ta realidat. Tin hopi kosnan going on den realidat. Kosnan bon, kosnan mes menos bon, right? Awor aki muchanan no ta solamente expose na realidat di nan komunidat i nan sosiedat lokal ku tin rònt di nan, pero ful mundu. Dor di internet. Dus atrobe bayendo bek kosnan ku mi mayornan por ta nunka mester a pensa di splica mi kico ta pasando na Iran awendia, mayornan di biaha mester tin e contesta of kico ta pasando na Ukraine, por ta growing up ami cu ainda foral na edad di bases, por ehempel mi no ta tin un smartphone ainda, e chances cu mi lo a yega na informacion y si toevallig ma Cana dilanti televishon ora Sí, tin pass news. by when they were watching the news. Toevallig, Sí. yes. Pero awendia tur boso influencer, tiktokers, whatever ta talking about it y hopi lihé. Y si bo yu no tin un tiktok y si bo yu no tin un telefon, e ta bai skol, e otro mucha si tin un telefon nan y ta tin un papia tiktok onderling tambe. y nan ta Y e ta papia. expose na dje. Korekto, e ta E ta expose. wak. Y esei no nesesariamente ta algo malo, pero na momento ku un mucha no tin un kaminda pa bai puntra y sa, E ta weird, right? E ta scary. Yes. Kon bo ke menen ta matando un mucha muhé otro banda di mundo pasobra e no tapa su kabei? Kiko esei kier men? Ja. Right? Ja. Anto, again, by all means, reta na abo komo mayor pa Sigur. disidí en hoeverre bo ta kis pa bai den e konversashon ei sí òf nò, pero realidat sí, i estudionan ta mustra, dus atrobe no ta solamente opinion, pero estudionan ta mustra ku na momento ku un mucha ta mas bewust di realidat, nan tin un higher chance di success in life. Pakiko nan ta mas empatisch, nan tin mas konosementu, nan no ta as shocked. Dus hopi di energia ei ku ta bai na figuring out kosnan later in life ta figured out kaba. I e ta di tur forma, si bo a papia di e kosnan ménos bon, pero e kosnan bon tambe komo ta bai ora ku plaka, right? Respèt, amor, tur eseinan ku ta eigenlijk e aspektonan mas importante beyond di ku ken anto ki ora. Mi gemen, you know, dus. Mi ke, mi, mi ke, mi ke remarká esaki tambe den henter e obra aki tambe. Mi por bisa mi tata tin kombersashon ku social worker di skolnan. Mi tata tin kombersashon ku IB'er di skolnan. Nice. Bo sa pa mi skucha di nan banda, di basis. E problema ta tambe ku nos ta bisa, nos ke skonde, bisa ku por ehèmpel e obra ta ilustrá sierto kono ku no, esaki no por, pero Tin sierto realidatnan ku ta pasa na skol. Anto, kiko kiko ta? Nos no ke bisa e bèrdatnan ku ta pasa? Wak, ami no ke tòch e tópikonan, pero mi ta bisa, nos no mester skonde, nos tin ku papia e kon aki. Meskos ku ora mi ta papia ku e social worker. E parti ta ku loke a pasa aki tambe ta nifiká ku e mi ta papia di e dosentenan ku a wak e obra. Si e dosentenan ku a wak e obra, klaro mi ta respetá nan opinion. Pero e mucha sintá aiden, kere mi. M'a kombersá ku algun mayor. E mucha no a wak loke e adulto a wak. E mucha no a wak e e pániko ku e mayornan ta bira òf ku e sierto dosente, koleganan. E muchanan no a wak esei. Ta tin mayornan ku e tardi na nan mesa di kuminda, Kon a bai ku e obra? Leuk, mami! Kiko a bai, kiko bo a wak? Be yourself! Love yourself, you know, ah, ma wak e parhanan bula, noem maar op. Total diferente riba loke nos, nos adulto ta wak. Dus e problema no ta e muchanan directo, e problema ta nos hende grandi. Because the relationship between two women seemed so normal to these kids already that it wasn't even worth mentioning. Yes. Juist, It wasn't esei even worth tambe, mentioning it. esei ta algo ku tambe mi kier a menshoná. Tin kosnan Ku, ai, mi ta, mi ta proba mi pensa si e ta un film of algo asina. Anto mi ta kòrda, mi a bisa, oh, anto mi sobrina ta ègt puntra tur kos. Anto mi di, dikon bo hasi e zonido ei? Anto mi ta pone, hmm. Anto mi bisa, no, pasobra tal i tal kos. So? Anto, m'a bisa, "No, mi ta haya nice." E ta ku mi, "Pero di kon bo ta haya nice? Esei ta normal." Anto e tabata indeed about mane algo no standard. Anto, m'a bisa, "Si, bo tin rason." M'a bisa, "Pero komprendé ku pa tanchi karo, e ta nieuw ku mi ta wak mas i mas di esakinan ta come forward in this way." Ah, ok. Anto ta echt wak mane, ok, bo ta achterlijk. Which is Mane, it's also nice to acknowledge that like, let's say 80% of the feedback we've received was positive. Was people saying, "Danki pa show esaki, danki pa traha over pa maak bespreekbaar e tópikonan aki." Hende ku a bisa, "Finally, danki, danki Kas di Kultura, danki Joan, danki Angelo." Bo sa, tin hopi, hopi nice positive feedback tambe. And I get it, it's easy to stay in the negative and to stay stuck in that. But I think we really make are making a difference with this as well. And I think that's something really beautiful. Meskos ku Joan su obra di E Mucha Spesial ku E deklarashon ta posibel. Ja. Ku awo e ta asina normal. Kon un mucha den rolstoel no por bai skol. That's like, we can't even imagine that. Si un hende lo bisa esei awo, nos lo wak straño. And we're going down that path too. I mi ta kere último tempu tambe Kas Kultura ta hasiendo su best hopi. Dus nan ta bezig komo huisproductie. Mi ta bisa ku nan ta hasiendo nan best di promote e teatro na Aruba. Pasobra no, bo no tin muchu kos riba teater i vooral pa mucha. I bo no tin teater tampoko. Bo no tin Bo tin teater Kas di tampoko. Bo Kultura. tin Kas di Kultura, korekto. Dus eigenlijk nos mester hasi hopi mas. Nos mester involve e disiplina di teatro hopi mas tambe. And honestly, isn't this what art is for? Not even theater, pero like, sa, beeldende kunst, alles. Ja, alles. Wordt uit je comfortzone getrokken. I no lubidá, Yes. i no lubidá tampoko, no, e, ami ta bisa, mi ta keda us'é, pasobra mi ta kòrda mi a bai Canada, Canada, New York, un kaminda mas, mi ta kòrda tres kaminda ta, ah, Puerto Rico. Tur tres pais ta bisa meskos. Se educa un pueblo por medio del arte. Bo ta, esei ta. Bo ta wet un pintura, ki mensahe el a duna? Oh, ok. Mi kier a djis menshoná, no, ku ta hopi importante esaki so mi ke menshoná, e ta hopi importante skolnan. Bos ta usa tablet, pero den skolnan tin gewoon e site open. Ke men e mucha tin aseso na un Tur kos. Tur kos. Bo no a blòk sierto konan. Bo no tin un ora ku bo ta, dus mi ke men P'esei. Ring e bel. Mi ke men bo yu ta wòrdu exposed sin ku bo sa. Juist, Si no anto duna ri- homeschooling. Sí, i tin e espasio ori pa tene konversashonnan ei. Un par di tempu pasá, por ehèmpel, mi a hasi un workshop pa maestronan di vijfde ku zesde di basis. Nice. Anto un di e puntonan ku a bin dilanti eigenlijk kon bo ta un siudadano aktivo i kon bo ta eigenlijk krea un mucha den bira un persona holístiko, no? Fuera di solamente e akademisch gedeelte di djele. Do un di e puntonan ku a bin dilanti ta e parti di politika, ora nos papia di derecho di mucha. Dus nan derecho pa puntra pa informashon i pa hañ'é tambe i pa ekspresá esaki den diferente forma, inkluyendo arte, por ehèmpel. Anto, kiko ta un kos ku mi a papia ku e teachersnan? Mi a wak, awendia bo tin awareness days pa tur kos. Ideal bo ta traha ku un kalender ku bo ta bisa bo ta bai hasi topikonan bespreekbaar, pero awendia bo mester por tin ruimte i duna ruimte pa kosnan ku ta pop up, kosnan ku ta pop up den nieuws. Komo un klas, I mean, sa ke ta unda muchanan ta spend so much time di nan dia, di nan siman, nan peers nan ta e hendenan hopi biaha, un di hendenan mas importante den nan bida, right? Nan peers nan, kiko e peers nan ta pensa. Sí, nan ta copy each other's opinions tambe. I teachers ta un authority figure ku na e momento ei tin un ròl hopi grandi. Dus na ki momento bo ta dunando muchanan tambe ruimte pa hasi topikonan bespreekbaar. I ta bai tin topikonan, of course teachers ta hende ku nan mes un set of beliefs, ku nan mes un set di prejudice, pero ku bo ta yega na e punto ku bo sa mi mester por duna e ruimte pa hasi esaki bespreekbaar. Anto e tips ta hopi simpel. Bo sa, mi ta pensa ku atrobe nos tur tin opinion, pero puru a pensa riba facts. Censo ta bezig ta saka bijvoorbeeld nan sifranan nobo di e último census ku nan a hasi. Mi sa ku nan ta trahando hopi duro pa e sifranan aki por ta aksesibel pa ful públiko, pero na momento ku esakinan sali, para kieto un rato i bai wak kon bo populashon ta zit eruit, kon bo ta bai trese esaki dilanti na e populashon ku ta lantando awor aki ku tin ku bai karga e realidat ei. Bo ta bezig ta bo ta. Representatief di esey si of no. Atrobe bayendo bek na bo les material, na kon bo ta trese dilanti, kon bo ta adreser bo kartanan. Ora bo ta papia ku muchanan, bo ta gara vanuit ku tin un mama i un tata den e picture, si of no. Sa ta kosnan ku mi ta kere ku nos nos komo komunidat mester para keto, pero tambe sostené e hendenan ku tin e ròlnan aki importante. Pasobra atrobe bayendo bek, Yo no kies pa mi papia ku maestronan, IB'er, anto social workers, pero hopi hende no ta hasi esei. Nan ta traha kosnan, nan ta disidí kosnan i nan no ta involve important stakeholdersnan aki, e sosten ei. Nan tambe ta hende. Dus in hoeverre bo ta dunando nan tambe e ruimte pa prosesá whatever is happening? Un mucha bin puntra un maestra over di e war in Ukraine of local ku ta pasando na Iran, por ta e no ta equipped ku e informashon pa kontestá eseinan. Anto eri unda e por bai? Anto si nos ta bai keda skonde i hasi manera un kos ku bida no ta pasando i bo no ta hasié safe no solamente pa muchanan pero pa adultonan tambe yega i puntra i kombersá erover di un forma positivo. I semper bai tin hende ku no matter what nada no ta bon, right? Nada nunka no ta bon. Pero esei no ta e majority, pasobra nos ta wak esei, nos ta wak esei over and over again, ku tin ora por ta nan ta hopi loud, pero no nesesariamente nan ta e majority. Anto nos tin ku focus riba kon bo ta traha e espasio. E obra a crea un conversacion. Y aunke por tabata tin un grupito cu ta djis mi no a wak e but I hate it, anto mi no ke bai wak e, but tin un grupo hopi grandi cu ta bisa, oh my gosh, por ta esaki ta algo mi ag tin cu bai wak cu mi muchanan, pasobra por E ta ta ojo algo cu yuda nan tambe pa papia di e topiconan Yes, pa papia di aki, topiconan to cu open up the eigenlijk conversation. Juist. Eigenlijk ami no sa kon pa bai om ku e situashon di mi yu ku ta bezig ta wòrdu bullied pasobra ku e ta bai ku I don't know un jacket specifiek skol tur dia. Esei tin, right? Mi sa ta bisti algu i nan no ke lag'é na kas for whatever reason, e ta un comfort. Kon mi ta bai have that conversation? Anto di por ta e obra ei abo komo maestra òf komo komo mayor ta ta asina manera hinká den bo kabes ku bo tin ku bis'el no bistié anto bo ta bai wak e obra i bo ta bisa hey bo sa. Si e jacket ei ta laga bo sinti safe, bai skol kuné tur dia. Bo sa? Esei ta e kos ku what are are we creating that space? Anto mi ta kontento pa skucha ku mi por skucha anto tin diferente aspektonan den esaki ku ta kreando un espasio pa tene konversashonnan positivo rònt di diferente issues. Si mi mag di add on to that, nos tambe promé ku e oba, dus nos a manda un karta pa e skolnan pa invitá nan pa bin pa e oba, anto mi a papia ku telefon pa hubentut tambe, pasobra mi sa ku nan tin un programa tambe, mi no sa ku yam'é, pero it's iets anti-pesten, ku nan ta duna lesprogramma's tambe, nan ta yuda e teachers tambe pa papia di topikonan asina tambe. Dus nos a papia ku nan and they were completely okay with it, they loved the play and they said, you know what, if the schools need help talking about the play afterwards, they can come to us. We are here for them as well. So I also put that in the letter and this is also a conversation that can be opened and there's organizations that can help with this. There are social workers, there are teachers, but there's also organizations like Telefoon pa Hubentud who have years of experience teaching in schools and talking about subjects like bullying, but also sex, about parents getting divorced, about religion, about all these topics. They're experts on this. And we should also use them for that. Because they are the objective ones. They are the people who give the facts, and whatever you do with it, whatever opinion you form around it, that is up to you, that's up to the parents, that's up to wherever you come from, where you're going, that is not up to them. But they can give you the facts. The information for you to go a step further in your process. To talk about it with other people and see where it brings you and see and allow you to create your own opinion on this. But you need to have the facts before you can create your opinion around this. And that is something that sadly doesn't happen as much, right? It's also hard because It it's is, it really is. easy to react in emotions first. Yes. It's a practice. Exactly. It's a practice. So And someone says practice something takes time. and you get mad. You get mad and then and you want to say something and you want to say it to someone and it travels around. You remember the phone game when you were little and you say a word in everyone's ear and then it ends up the last person and the whole thing changes. Changes? Yep. That's what happens with opinions. But if you sit back for a second and think like, "Hey, what do I really think about this? What are the facts that I have? What is the information I've gathered in my lifetime?" And I can rationally react to this, it might be a completely different reaction. Might be. I'm not saying it is. Sometimes your emotions are completely right. You should always trust your emotions. But emotions are the ones that scream the loudest. And the ones that scream the loudest are not always right. So I do think that maybe we should just, as a society, sit back for a second, count to 10, think about the facts that we have, and then form a reaction around that. Appreciate the resources we have. Manera mi a menciona, Telefon pa Hubentud, bo tin un tienda di educacion, pero tambe, I mean, nan no ta inventa e wiel. Nan No. no ta lanta un dia y dicidi, "Hey, anos como organisacion, ta bay tin e resources nan aki pasobra cu nos ta haya." I mean, na Aruba, nos tin e privilegio cu nos ta deal cu asina hopi diferente pais. Mayoria di organisacion na Aruba no ta deal solamente cu un pais. Ay, por papia pa mi mes, bijvoorbeeld, como fundacion, anos ta deal cu Latinoamerica, nos ta deal cu Caribe, nos ta deal cu Hulanda, nos ta deal cu Merca. Anos por kies kico ta pas cu nos comunidad, nos cultura, adapte pa asina trece dilanti. Mayoria di organisacion nan tambe ta traha asina. Dus manera bo ta menciona, by the time cu nan ta duna bo informacion, e hendenan aki ta hopi bon prepara como profesional, pero tambe den e ramo cu nan ta trahando den e momento ey. Dus tin ora nos ta, manera bo ta bisa, nos ta reacciona, etc. Den nos mes un paniek, miedo, no? Miedo tambe por causa esey. Si abo nunca no a haya bo den un situacion unda bo a sinti safe pa tene cierto conversacionnan, pa puntra cierto pregunta y all of a sudden bo ta den otro rol cu abo mester contesta of duna explicacion, e por ta hopi eng. Eta, si. Pero sa, by all means, cu tin hendenan cu ta willing pa Yuda bo. yuda bo. Yuda bo. Guia bo. Correcto, Guia bo. Correcto. E por ta un tienda di educacion, e por ta un Telefon pa Hubentud, e por ta tambe e juffrouw na school, e social worker na school, e por ta bo ruman, bo tanta, otro hendenan cu por ta a pasa door e conversacion y caba, mi kermen, basanto, helaas, nos ta biba den un mundo awor aki, cu nos ta hopi mas lihe, bijvoorbeeld pone nos opinion y preguntanan riba un plataforma social, cu nos ta papia even den nos mesmo nucleo familiar. Definitely. I think it's also important to acknowledge that when a lot of these reactions are anger. But anger is always a secondary emotion. So anger comes from something. Anger comes from shame. It comes from being Surprise. Sad, from being surprised, for not knowing something, which makes you angry too, onwetendheid. Ta berdad. So I think a lot of these anger things, if they could be like unpacked a little bit more, you can see where that anger is coming from and also acknowledge that you might not know something. That you get angry because, I don't know, it's making you panic. It's panic, yeah. It's panic. And then also understanding that the moment you put something out there, it's out there, no? Anto, mi ta kere bia tambe esey hopi hende ta underestimate cu por ta bo ta pone out there cu den por ta full bo rabia, por ta bo no a duna bo mes e chance pa unpack, pa papia cu otro hende, ba post algo eifonan y por ta un hende cerca di bo cu bo ni sa ta struggling cu e issue y cu abo ta papiando contra di djele, por ehempel. Por ta nan yu ta struggling cu situacion hopi duro di bullying, anto bijvoorbeeld un obra asina a duna nan e ruimte pa nan por a papia di algo den nan cas pa resolve of bay om cu un situacion bo no sa. Anto, esey tambe mi ta kere ta importante pa hende neem. Arte ta duna nos un momento pa papia tocante di algo. Uzele. Bo sa? Yeah, Mi of men course. hopi biaha e post nan riba social media ta un one way street, e no ta un two way street communication. Take that conversation to real people, right? Hendenan cu bo ta confia, hendenan cu bo ta aprecia, anto duna nan tambe e ruimte pa procesa y por ta bisa bo algo cu no ta necesariamente den e mesun linea cu bo, and then work it out. Y si, by all means, ainda bo ta sinti cu bo Create a kier tin un space. opinion, bo sa, pero mi ta kere nos mester para un tiki mas stil, manera bo ta bisa, conta te 10. E cos cu ta cu e arte ta keda un punto cu bo no mester gusta loke ami ta gusta. No. Bo sa, i bo ta, manera mi ta bisa, bo ta keda respetá, pero e ta keda algu ku ta prek tur hende pa e bon ta ku bo por papia di dje, bo por diskutí riba dje, pero e ta habri e mogelijkheid na That's the goal. di esei te. Mi kier a add on tòg tambe den esaki mi tin un kolega, eigenlijk su yu di chikito por ehèmpel, anto e kolega aki ta pedagoog, no? Dus eigenlijk kiko ta pasa, e yu chikito tabata kòrta saku di plastic. Anto e mama ta bisa, pero di ki bo ta hasiendo? E ta ripará ku el a ontwerp trahe, paña, di trash bags, no? Anto pero e ta bisti nan. E mama ta, e ta konta nos. Anto mi kolega ta bis'é, pero bo no ta bis'é stòp? E ta bisa, no, pero pakiko? E ta ekspresando su mes. E ta ontwikkel algu. Mi mes ta wonder kiko e ta kreando. Mi ta dun'é e ruimte. It's fascinating. Ora ku e ta Sinterklaas tijd, kiko e ta hasi? Dress su mes op na Piet. I e ta drenta den auto e mama ta wak e bis'é, en wak ga je? Hij gaat naar de supermarket met mama. Dus asina, dus e bis'é, bo no ta bai asina. Asina bo ta bai. Oké, e mama ta, oké, mi tin ku kana kuné henter supermarket bisti asina aki. I tur hende ta wak e, otro ta bisa e mucha ta leuk, otro ta keda wak straño. Pero e ta bisa, mi a allowed mi yu bi su mundo di fantasia dje momento ei. Tanten ku e no ta hasiendo daño, tanten ku e no ta hasiendo algo negatief, ma lag'é uit su mes, desaroyá su mes komo tal. Korekto. Pasobra manera bo a menshoná, mayoria biaha eigenlijk e concern no ta ni p'e mucha, pero e ta pa nos mes komo adulto, right? Manera bo ta bisa bo ta bai asina òf asina bo ta bai. Anto e momento ei nos ta pensando riba dje, ensa ki bergüensa ta. Pero nos ta pensando kiko hende bai pensa di nos komo adulto e momento ei. Siendo ku si nos un tiki mas, bo sa, kambia e focus un rato, manera bo bisa, nos por wak un pelikula i mi ta mayoria bia mi ta ripará esei kosnan ku ta val ami op ta gewoon asina irrelevant pa muchanan ku mi ta bisa, "Oh my gosh, mi no tin ni kibra mi kabes." Si e puntra mi algo so be it, anto nos ta have un conversation about it. Pero e realidat ta ku nos tin ku por ta sali un tiki di nos mes un miedo i bergwensa i kiko pa nos ta eng, anto allow e space. Anto manera bo ta menshoná por ta e kosnan ku nos a pensa ku ta bai ta super creepy anto oh my gosh ta bai panic ta ta irrelevant pa nan, anto el a djis pasa i ya. Just waved it away. Korekto. Anto eri so be it. Pasá anto eri atrobe kiko ta importante pa bo hinka energia aden pa atrobe bai yendo bek na e obra. Bo ta bai hinka orasnan di energia ta bisa e mucha ku den e kas ki nos no ta di akuerdo ku tal i tal kos òf den e kas ki nos ta respetá otro ta importante pa nos buli. Tin muchanan na boso skol ku por ta ta sinti nan malo. Bo sa esaki no ta un topiko nos sigui papia di djele. Aboso ta pasando risan ki bos ta buli mucha, etcetera. Mi ta spera ku ora hendenan subi outo, esei hopi hopi bia ta e kaminda ku bo por tene kombersashonnan sin distraction, ku bo por papia di e importansia ei. Bo ta stima bo mes, bo ta respetá otro. Yeah, we also have to vouch for the other side. For young children that do have feelings for maybe the same sex or Of not at all, or they of feel course. like they're born in the wrong body. And to hear that that is wrong, that you are not allowed to Imaginable. be here, that this world is not made for you. Imagine how much that messes with your young developing brain. And also adults. Adults who belong to the LGBTQIA+ community, where the world is for everyone. E mundo mester di tur hende. And we should create a safe space where everyone can love who they want to love and be who they want to be. I esei tambe ta bon ku bo a remarká. So, komo edukador, na momento ku bo ta kies pa ta un edukador, bo mester por ta bewust ku bo ta bai tin 25 pa 30 diferente mundo den bo klas. Diferente famianan, diferente Kultura. Personalidatnan, kultura, all kinds of stuff. Anto bo mester por komprondé ku na momento ku bo ta uit un specific emoshon kontra di un grupo, kontra di un tipo di whatever it may be, e ta bai probablemente touch un mucha den klas negativamente. Por It's tanto, gonna direct, stick. It's gonna stick, Gonna stick. Paso even si no ta direct, manera bo ta bisa, por ta e mes ta sintiendo kosnan, anto e ta bai stick, pero e por ta tambe ku imaginabo si bo no sabe so nunca, semper bo ta wak. Un dia mama nan, so otro por tata traha, un voorbeeld. Dus abo ta asumí ku tin un tata somewhere, djis bo no sa. Of ku e mama ta mama soltera, bo no sa. Anto eri un juffrouw ta reageer super negativo. Anto e muchacho ta pone, bai kas, anto bisa su mamanan, Oh my gosh, mi juffrouw, bo sa tal kos. Ja, or Su worse, danchinan. Ku e no ta bisa nada. Pio, It just, it yes. stays inside. Ojalá e tin un safe space ku e ta sinti ku e por hib'é, right? If you have one, if you've created Korekto, one. korekto. Pero let alone they say hear something on TV and they hear something in the class of mucho not to bully it or something. You keep it all inside. Korekto. All those years, you keep it inside. You feel like you're wrong. Sí. Your family's wrong. Your feelings are wrong. Your body's wrong. Everything's wrong. Korekto. E, ami ta kere e punto mas importante di henter esaki semper m'a bisa kos ke, bo mester ta di akuerdo, pero at least bo mester tin toleransia i respet, respetá. Yep. Esei pa mi ta e Respetá parti hopi mas importante, pasobra bo, mi ta komprondé, por ta bo ta bisa nee, dit kan nit, dit, pero bo no por forseer un hende tambe pa aseptá algu ku eigenlijk p'e e e p'e p'e segun e no ta normal, e no ta den su kader di normalidat. Anto ora mi ta bisa, es fijn, mi ta respetá bo opinion òf nos ta respet'é, pero bo tambe tin ku dado momento respetá i tin e toleransia di trata otro. Imaginá bo ku nos mester bai bèk den e tempu ayá di di logístiko di holístiko. Ata nos ta bai kuminsá mata tur hende rònt, ata nos ta kuminsá, nee, dus nos nos no ta einan. Ban ban focus hopi riba trata otro ku amor, stima otro. Wak, e ta tuma un sekonde pa kibra un hende i e ta tuma asina tantu energia pa bisa un hende kon bon e ta. Juist. Why? And to build that back up. Dikon? No, e ta e ta inkreibel E ta e inkreibel. energia. Poko dianan mi ta kombersá ku un persona, e su yu a bai skol, anto ora e ta yega e ta skucha e e e jufrou ta bisa e yu, No hunga ku e koló ei, m'a bisa bo hunga ku e outo blou. E yu hòmber ke hunga ku e outo kòrá. E sun kòrá ta pa e mucha muhénan, e blou ta pa mucha hòmber. I had it last time with a purple starfish. Apparently purple starfish are for girls too. Dado momento, sí, anto dado momento e persona ki di ke e juffrouw la di ke, no, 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 mi yu ta hunga ke outo kòrá. Pasobra e ke hunga ke outo kòrá. No, pero e di, no, ta abo ta kondishonere, e no ta komprondé e koló kòrá. E mucha tin apenas cuatro aña, cinco aña. Holo. Cuatro aña, cinco aña. Ya, bo ta, pasobra bo a menciona educador. Juist. Nos mester voorzichtig als educador. Juist. Anto einan e ta, pasobra einan e ta cuminsa. Ya abo sin bo sa, bo ta hincando algo den e mucha cu por ta no tin ni mester. Corecto. Not at all. Pero wak, like e fact cu e muchanan tin access na full internet means that we have the capacity to create a super inclusive, lovely next generation where kids love each other and accept each other. Like, short story, nos a di un show a while ago, won't go too much into detail, and there was an elderly person who said something mean about someone on stage, and we heard one of the kids in the, in the crowd saying, not this with the homophobia again. Don't you love that? Don't you love that? Wow. It's it's kids don't care. Kids And at love each such other. age. And they like none of them they're all but non-binary. It's okay. They all use they them. They don't even care about that. Exactly. You want to have kids, you No. don't want to have kids, you want to get married, we don't care. You love someone, you love no one. It's all okay. And this next generation, I have so much faith in the next generation. Mi tambe, mi tambe, I honestly. really, really, really think that we're going to Honestly. create a very loving space if, as adults, we allow our kids to grow into that loving space. Juist. That is important. Juist. Ladies, thank you so much. Si tin algo mas cu boso kier add, please invita hendenan. Please be wak nos show. Joan, do you want to do it? Go. Bon, ami ke bisa danki pa e oportunidat aki ku nos a haya Soppy Mix Studio. Ah, bo persona tambe eigenlijk bon trabou. Si, sigur sigur. Mi ta kere den nomber di Cas di Cultura, lot director etcetera kòrda Cas di Cultura ta hasié pa boso, manera mi a bisa kaba. Mi persona y mi ta kere e elenco ta warda boso, e juffrouw Majiska ta warda boso, e mamanan, Daniel ta warda boso, E asina ta, muchanan. e muchanan di klas di Daniel tur ta warda boso, asina ta boso ta mas ku bon bini pa bin wak e obra aki sigur sigur ku ta dia 27. Dos funcion, Lotte. Nos tin dos show, nos tin un show 3 or, nos tin un show 6 or, e bin, e kaartje ta 20 florin so, nos tin na Cas di Cultura of na Plaza Bookshop. Y e ta bay ta echt worth it. Sostene Awesome. produccion. It's really, really lovely. Y mi ta bisa sostene produccion local, no? Yes. Hopi It's a importante. completely local production. But it's, like, these are very heavy topics that we talked about, but we can't forget that this play is fun and it's It's for playful children. and it's colorful and there's dancing Si. and there's songs in them and it's just really Mi nice. ke menciona esaki cu no nos lubida, esaki nos ta yama ta un teatro laboratorio. Di con yama laboratorio, pasobra 95% di actornan nunca a actua. Ah, Cu mi ta nice. heel, heel mooi pa bo yega te unda nan a yega. Anto, esey mi ta aplaudi. And they're doing an Sigur cu si. amazing job. Bo tin Amazing. Claramente, bo tin un persona cu tin conocimento, berdad? Pero 95 di elenco completo, di totalidad eigenlijk, ta full, full prome biaha. Nice. Mi ta hopi Also, contento. hats off to you, Joan. Si. Danki pa pone esfuerso sigur na Cas di Cultura y Joan tambe, pero nos artistanan local, mi tin cu bisa cu ultimo tempo mi ta wak mas y mas cos ta Pop up. Si. Y mi ta spera cu asina e sigui. Mi kier Doing your men best. Aruba ta chikito, dus nos tin acceso eigenlijk na hopi cos, si nos ta pone un tiki esfuerso, dus mi ta contento pa wak ora cu pa ta wak esfuerso e ta woro hasi. So thank you for that. Y sigur mi mes to look forward pa e play, ma bisa Lotte caba ki ora mi ke bay precies. Si, it's a secret, no joke. Pero mi ta looking forward, paso mi ta sowieso gusta e idea di support algo local, pero awor aki mas ainda mi echt tin gana bay wak. Y asina tambe por ta duna e ruimte na e chikitonan di mi bida in ieder geval pa tin un conversacion rond di esaki. Si ta necesario, por ta not at all, who knows. Pero danki na tur hende cu a tune in, un biaha mas si tin pregunta, please let us know. Mi just kier recorda tur hende cu e point di Sincerely Carolina ta pa nos woro informa, educa y crea curiosidad. Nos no ta akinan pa tin sensational discussions, ni debates whatsoever. Tin otro ruimtes nan pa esey. Akinan nos ta pa focus riba local. In ieder geval, ta importante. Thank you so much for tuning in. Mi kier bisa danki na Sapi Mix Studio for allowing me to talk about anything I want to talk about. This was Sincerely Carolina. Again, I'm Carolina, and I am your host. Thank you to my awesome sponsors that make Sincerely Carolina possible. Thank you to ProFrame Aruba. Thank you to Febreze. And thank you to Neutrogena. I appreciate y'all. I will see you again next week. Oh, remember, quizzes on Wednesday on my Instagram. Win fun prizes. Bye! Well, that was fun. I hope you learned a new thing or two during this episode. Remember, you can win fun prizes during Learn and Win Wednesday quizzes on my Instagram. Share this episode if you loved it, and I will see you again next week. Bye. Sincerely Carolina is powered by ProFrame Aruba, Neutrogena, and Febreze.